نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lor seki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser, se bann etap, bann sitiasion, bann kalite, bann sifat de enn khabar. Kouma nou ti dir, li dan natir enn insan, kan li pou al res dan enn plas, li anvi gagn konesans konsernan sa plas la. Demin, mo'nn aste enn later, demin, mo'nn aste enn lakaz, tou bann detay ki vini lor nonb lasam, lor leve soley, kouse soley, mo anvi kone, e mo gagn drwa. Me selman, ser frer, ser, comment se fait-il, dan plas ki mo pou res pli boukou letan konpare ar sa ki mo pou reste lor later, sa ki nou apel nou kabar, comment se fait-il, mo pena okenn ransegnman lor la? Mo ena ransegnman, mo pena ransegnman, mo ena konesans, mo pena konesans, et sir, ser frer, ser, sakenn parmi nou, nou pou fer pli boukou letan dan nou kabar ki lor later. Pli boukou letan nou pas dan kabar ki lor later. Donk, mo'nn prepare pou li oubien non, se dan sa direksion la mem ki mo pe ale. Lor dernie ki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser, se hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "لو نجا أحد من ضعف القبر لنجا سعد، ولقد ضم ضمة ثم رخا عنه." Si kikenn ti pou esape depi le serman di kabar, Saad ibn Muaz, radiyallahu anhu, ti pou esape. Sertennman, kabar finn ser li e answit finn relas li. Sa se laprev, ser frer, ser, ki tou dimoun, kouma zot rant dan kabar, ou met ou plans, ou met nat, ou zet later, premie kiksoz ki ariv zot dan sa lot etap la, se ki later ser zot tou. Tou. Later ser nou kot, fer li zwenn enn ansam avek lot, answit li relarg. Li relarg nou. Li pa enn zanr de pinision, me selman se lapel pou revey sa dimoun la, apre avwar ki so rouh finn kit li depi lor later, apartir de la so rouh rerant dan so lekor e li kontign laswit. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, أن صبيا دفن، فقال رسول صلى الله عليه وسلم: "لو أفلت أحد من ضمة القبر لأفلت هذا الصبي." Enn ti zanfan ti et antere. E alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, si kikenn ti pou esape depi serman kabar, sa ti zanfan la ti pou esape. Si ti ena enn kikenn sape, vedir enn group dimoun, bann zanfan ti pou sape. Me selman, kouma inn poz sa zanfan la, kouma inn vir ledo, later ki'nn fer ek zanfan la, inn ser li. Lefe ki later ser li, ser frer, ser, pena enn dimoun lor sa later la ki kan ou finn met li dan plas sa ki nou apel pou anter li, ser frer, ser, later ser li. Later ser li, ki rezon, et cetera, sa pli devan nou pou fer li, inshallah. Apartir de la, ser frer, ser, nou vinn avek kabar. Ofet, nou tande kabar, kabar, nou trouv li, kan nou pe dir nou trouv li, pou nou bann misie, nou finn pase, nou finn gete, ena parmi nou finn desann. Pou enn fi, enn madam, kapav li pas kot enn kabaristan oubien mem lor foto, li bon nou kone pou koumanse, قبر يقبر vedir antere. Lemo mem, قبر يقبر, qaf, be, re, vedir antere. Al-qabr, se laplas ki nou met dimoun la. Le verb se قبر. Me al-qabr, kan nou pe dir kabar. Kabar se kwa? Kabar se laplas ki nou met dimoun la. Sa kabar. Al-maqbara, ser frer, ser, se laplas kot ena boukou kabar. Al-maqbara, sa ki nou dir kabaristan. An arab, nou apel li al-maqbara. Al-maqbara, se kwa? Se laplas ki ena boukou kabar. Kifer nou bizin presiz li aster? Parski dan din Islam, enn kabar se ou fouye, ou met lekor dimoun la san ki ena nanye avek li. Sa ki apel enn kabar. Enn kabar dan din Islam se kwa? Se enn plas later ki ou'nn fouye oubien disab, ou'nn met lekor dimoun la san nanye, zis latwal lor li ou met li. Ou met li dan enn bwat, li nepli kabar aster. Wi, ki li pou pase, li pou gagn parey li. De la, kan nou konpran sa diferans la, nou al konpran kifer enn non-mizilman pa anter dan kabar enn mizilman, enn mizilman pa anter dan kabaristan enn non-mizilman. Parski laba kot twa la, sa se pa enn maqbara sa. Maqbara se enn plas kot ena plizier kabar. Donk, si ena plizier kabar, enn kabar se kwa? Se laplas ki nou met lekor enn dimoun ki finn mor, ki finn desede, pena nanye lor li exsepte latwal. La nou met li dan later la oubien disab la. Nou kontigne, ser frer, ser, sa ki apel kabar, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li dan Koran. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Yasin, dan soura Hajj, "وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور." Allah subhanahu wa ta'ala, apartir de la, ser frer, ser, nou pou koumans lie sa ki nou pe fer avek sa ki pou vinn pli devan konsernan sertin ki ankor krwar ki dan kabar pena nanye ki pase, ki dan kabar pena pinision. Apartir de la, lor sa bann ayat Koran la, kan li pou vinn direk lor kabar, bann ahadit ki pou vinn direk lor kabar, de la fini memoriz li, kapte li, parski li pou vinn enn de bann pwin pou fer sertin dimoun ki pankor trouv li dan sa fason la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وأن الساعة", sa'a ki vedir? Zour qiyama. "وأن الساعة آتية لا ريب فيها." Zour qiyama pou vini, pena okenn dout ladan. "وأن الله يبعث من في القبور." E Allah subhanahu wa ta'ala pou fer releve tou bann ki dan zot kabar. Tou bann ki dan zot kabar. Isi, kabar pe refer a ki ete? Ninport ki plas ki to'nn anter enn dimoun mor. Ninport ki plas ki to'nn anter enn dimoun mor, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li revini. Donk, de la, nou trouv lemo al-qubur, o pliriel. Parey koumsa mem, ser frer, ser, dan soura Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan enn lot fason. Amenn li dan enn lot fason. Dan ki fason? Kot li dir, "قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا." Zot pou dir, "Maler lor nou, kisannla finn relev nou depi plas ki nou ti pe dormi?" Al-marqad, se enn plas ki dormi. Zot dir, "قالوا يا ويلنا من بعثنا." Kisannla inn fer nou releve? Depi kot sa? Depi plas ki nou ti pe dormi. Isi, dormi, ser frer, ser, pa pe refer a repo. Non. Dormi isi pe refer a sa laps de tan ki to'nn koupe ar dounia, be mo ti dan enn lot plas la. Me kisa finn fer mwa releve aster? Kisannla ki poz sa kestion la, pena okenn dout, se bann dimoun ki finn mor. Me sa ki avek nou, se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala inn koz kabar dan Koran par servi lemo qubur. Li'nn koz kabar dan Koran par servi lemo marqad. Nou kontigne, ser frer, ser, dan bann hadith. E dan bann hadith, ena li pli boukou. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Hani, radiyallahu anha, li dir, "كان عثمان بن عفان إذا وقف على قبر يبكي حتى يبل لحيته، فقيل له: تذكر الجنة والنار ولا تبكي، وتبكي من هذا؟ قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن القبر أول منازل الآخرة، فإن نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه. وقال صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أقطع منه. Raporte par Hani, radiyallahu anhu, li dir, kan Othman, radiyallahu anhu, ti pe debout kot enn kabar, li ti pe plore ziska ki so labarb pe tranpe. Li pe debout kot enn kabar. Ser frer, ser, Othman, radiyallahu anhu, se kisannla? Othman radiyallahu anhu, se trwaziem kalif de Lislam. Othman radiyallahu anhu, se limem kan ti mont lor montagn Uhud, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akonpagne de Abu Bakr, de Umar radiyallahu anhuma, li finn dir, "O Uhud, tini twa ferm. Sertennman lor twa ena enn veridik ek de shahid." Se enn shahid. Othman radiyallahu anhu, se parmi bann ki finn fini gagn garanti Jannah depi lor later. Othman radiyallahu anhu, ser frer, ser, se selwi ki marye avek enn tifi di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Tifi la mor, li marye avek deziem tifi di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Deziem la mor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam vinn avek li, dir li, "O Othman, si mo ti ena enn trwaziem tifi, mo marye li ar twa. Si mo ti ena enn trwaziem tifi, mo marye li avek twa." Othman radiyallahu anhu, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe asize e so lipie ti pe paret. Laport tape, Abu Bakr radiyallahu anhu rantre. Li dir li rantre. Laport tape, li dir so madam, "Gete kisannla," li dir li, "Se Umar radiyallahu anhu," li dir li rantre. Laport tape, li dimann so madam, "Kisannla?" Li dir li, "Othman." Li dir li, "Atann." Li kouver so lipie. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam kouver so lipie. Li dir li rantre. Aisha radiyallahu anha ki finn trouv sa aksion la, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan le Profet, kan bann la finn ale, "Ya Rasulallah, Abu Bakr, Umar radiyallahu anhu finn rantre, to lipie ti ankor deor. Kifer kan Othman rantre, to kouver to lipie?" Li get so madam, li dir li, "Ala astahyi min rajul la yastahyi minhul malaika?" Li dir li, "Kouma mo kapav pa onte avek enn dimoun kan anz get li gagn laont?" Kan anz get Othman radiyallahu anhu, zot onte. Ki bann kalite li ti bizin ena dan li, ser frer, ser, pou ki kan anz get li gagn onte? Sa personn la, li debout kot enn kabar. Vid, pena nanye la, pena fami, nanye mor pou li la. Li debout kot enn kabar, li plore ziska so labarb tranpe. Bann la finn dir li, kan fer mansion Jannah, Jahannam, to pa plore. Vedir kan ti la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rapel nou Jannah, pe rapel nou lanfer, nou pe koz ant nou, zame to'nn plore koumsa. De la, li finn reponn, "Mo finn tann le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam." Li reponn zot, "Bann la inn koz, inn dir li, konsernan to plore lor kan nou ansam." Me li, li reponn zot lor sa ki devan li. Li dir zot, "Sertennman, kabar, se premie etap de laxirat." Mazinn li bien, ser frer, ser, la nou pe viv, me vre lavi kan nou mor. Axirat, li koumans par premie moman ki bann la inn desann mwa dan mo kabar. Sa, aster lavi koumanse. Axirat, sa ki nou apel Jannah, lanfer, ser frer, ser, li koumans dan kabar la avan. Li dir, se premie etap de axirat. Selwi ki finn esape de sa, sa ki pou vinn apre pou li pou pli fasil. Esape avek ki ete, fodre ena kiksoz ki pas ladan. Parski pa esape depi kabar la. Non, to al enn lot plas pou to bizin rant isi. Sa, inshallah, dan kelke minit, li pou avek nou. To al enn lot plas, si to pou bizin revinn lamem. Donk, kan li pe dir esape, esape de sa ki pase ladan. Sa ki esape avek sa, sa ki vinn apre ki pou arive, pou pli fasil. Donk, si kabar mem vinn fasil, ser frer, ser, axirat la vinn pli fasil. Li kontign, li dir, e selwi ki pa pou esape de sa, seki pou vinn apre, li pou vinn pli difisil. Vedir, si so kabar mem li koumans gagn difikilte, sa dimoun la, sa ki vinn apre, vedir axirat, sa pou vinn pli difisil. Li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa finn trouv okenn vi exsepte ki kabar ti pli orib ke sa." Sa se premie karakteristik de kabar ki nou pran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa finn trouv enn vi pli orib ki kabar." Ser frer, ser, hadith ki trouv dan Ibn Majah, nou get parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallah, to pe dir nou, to pa finn trouv enn plas pli orib ki kabar. Be nou, kan nou gete, alor, ki nou trouve nou? Nou trouv li normal. An dot mo, depi parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe koz kwa la li? Li pe koz enn kabar kan ena dimoun mor la ladan. La li gagn so vre nom. Parey kouma enn dimoun li met ihram, li vinn devan ou. Pa ve dir nanye. Fodre to pas lor miqat, a se moman la ki sa linz la ena valer la. Parey koumsa mem, ou get enn kabar devan ou, ok. Me kan pe koz kabar, Ser frer, ser, se kan ena sa dimoun mor la ladan, kan linn kouver. Sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, li pa finn trouv okenn plas pli orib ki enn kabar. Me touzour, ser frer, ser, kan bannla finn poz Othman radiyallahu anhu lakestion, linn reponn zot pa lor sa ki zot abitie koze, me linn reponn zot lor sa ki devan li. Donk, se sa ki pe fer Othman radiyallahu anhu plore. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, ila alam al-barzakh. Apartir de la, ser frer, ser, enn tigit plis atansion. Ila, ver, alam, lemond, enn lemond. Al-barzakh, nou les li kouma li ete. Ser frer, ser, pa premie fwa nou tann sa mo la. Al-barzakh. Nou koz kabar, nou koz barzakh. Nou esey get ansam, barzakh se kwa? Barzakh, ser frer, ser, al-barzakh, dan limem so signifikasion, li ve dir enn separasion. Lemo barzakh, dan langaz arab, li ve dir enn separasion. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, baynahuma barzakhun la yabghiyan. Dan soura 55, soura Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa baynahuma, ant le de, ant le de, oh Allah, ant de kwa? Si nou retourn lor ayat 19, Allah subhanahu wa ta'ala dir, marajal bahrayni yaltaqiyan. Al-bahrayn ve dir delo dou, dile sale. Maraja, zot zwenn. Al-bahrayni yaltaqiyan. Baynahuma barzakhun la yabghiyan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, e mo'nn met enn separasion ant zot, zame zot pou zwenn. Ser frer, ser, delo larivier, kan li rant dan delo lamer, et sir, zame zot melanze sa. Delo dou la desann anba, delo sale la res lao. Ariv enn plas kot ou trouv sa separasion la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou. Me ki mo Allah subhanahu wa ta'ala finn servi? Barzakh. Barzakh se kwa? Se sa separasion la. Sa ki ve dir barzakh. Parey koumsa mem, ser frer, ser, dan soura 25, soura Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa huwa alladhi marajal bahrayni hadha adbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala baynahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah subhanahu wa ta'ala dir, e se li, marajal bahrayn, se limem ki fer sa de lamer la, de delo la zwenn. Hadha adbun furat wa hadha milhun ujaj. Sa se enn delo dou, potab, to kapav bwar, wa hadha milhun, milh ve dir disel, e sa se delo sale. Sa ayat la, li explik soura Ar-Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala dir, se li Allah subhanahu wa ta'ala ki fer sa de delo la vinn ansam. Answit li dir, wa ja'ala baynahuma barzakha. Ant le de selman, li met enn baryer. Zame zot pou zwenn. Nou, nou trouv delo dou la pas dan delo sale la. Ser frer, ser, li pa'nn melanze la. Li desann, li al anba, li, ena enn separasion ki vini. Me sa ki avek nou, se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala, ki mo finn servi? Barzakh. Barzakh, se kwa? Se sa baryer la. Sa kote langaz. Ser frer, ser, dan din Islam, kan nou pe dir islamikman parlan, lemo barzakh ki ve dir? Lemo barzakh, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Mu'minun, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla, innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, la'alli a'malu saliha. Posib pou mwa fer bann bonn aksion. Fima taraktu, sa ki mo pa ti pe fer oparavan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kalla, non. Innaha kalimatun huwa qailuha. Sa bann parol ki li pe dir aster la. Me selman, wa min waraihim. Aster sa ki pe vinn avek twa, barzakh. Ena lemond barzakh pe vinn avek twa, ila yawmi yub'athun. Ziska ariv sa zour ki to pou releve la. Ki to pou releve la, ser frer, ser, sa ayat la, li trouv dan soura 22, soura Mu'minun, ayat nimero 100. Si mo retourn dan ayat 99, zis avan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, hatta, ziska ki lamor vinn devan enn parmi zot. La li pe koz ar nou. Sa dimoun la dan sa ler la, ki'nn vinn ver li, lamor. Kan lamor vini, pena Pena retarde, pena rekile la. Ok, kan lamor vini aster avek sa dimoun la, se sa dimoun la ki dir sa aster. Ki li dir? O Allah, donn mwa enn ti letan ankor. Donn mwa ankor enn ti letan, mo al fer kelke bonn aksion ki mo pa'nn fer dan lepase. Allah subhanahu wa ta'ala reponn sa kalite dimoun aster, kalla, non. To pou donn li ankor enn zour, ankor enn semenn, ankor enn mwa, ankor enn an, ankor 10 an, li parey li. Li pou parey. Ser frer, ser, mo oule konpran sa ayat la, reget momem. Ramadan rantre la, ki mo dir? Non, sa lane la, inshallah. Sa lane la, inshallah. Ok. Inshallah, sa lane la, sa lane la. Enn semenn apre Eid, ki'nn ariv mwa? Non, lot Ramadan, inshallah, mo trape. Mo'nn resi gagn lokazion pou sanze la, wi, non? Mo'nn resi gagn training la, mo'nn gagn servicing la, wi, non? Me apre ki reariv mwa? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kalla. Non, sa ki to pe dir la, tou le lane mo'nn donn twa enn Ramadan. Tou le lane mo'nn donn twa sa lokazion la. La si andeor Ramadan, inn fer twa pas dan bann moman difisil, pou fer to mama, to papa mor devan twa, pou fer to zanfan mor devan twa, pou fer to prop frer, to prop ser mor devan twa. La si to pa'nn sanze, me kouma pou fer aster? Ki bizin fer pou to sanze? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, kalla. Parey koumsa mem kan mo get mwa lafiy, mwa ladam, dan Ramadan, wi, inshallah, sa Ramadan la, inshallah, mo koumans kouver. Ok. Ramadan, zour Eid, ou get so linz mem fini koumans pe desann. Enn semenn apre Eid, de semenn, fini, revinn parey li. Enn Ramadan, de Ramadan, 10 Ramadan, mo madam ankor abiy parey. Mo tifi ki mo pe dir mo ena lotorite lor li la, li pe ankor abiy parey. Kan li pou sanze? Konbien mayat li'nn trouve ki bannla inn anvlop li dan kafann? Me so labiyman ankor parey li. Aster kan lamor vini, li pou dir, o Allah, be, donn mwa enn ti dele, mo koumans kouver mwa bien. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kalla. Innaha kalimatun huwa qailuha. Sa se zis bann parol ki to pe dir sa. Apartir de la, wa min waraihim barzakhun. Ena enn barzakh aster. Ena enn etap, ena enn separasion, ena enn lot pa ki pe vinn avek twa, selman ziska kan? Ila yawmi yub'athoun. Ziska zour ki pou relev twa. Nou get sa ayat la. Vedir dimoun la pe mor. Answit, ziska zour Qiyama, ant ki ena? Ant ena barzakh. Pran li depi sa ayat la. Dimoun la pe mor. Bliye so dele pou enn moman la. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, ena enn barzakh pou twa, ila yawmi yub'athoun. Zour ki to pou releve la, se kan sa? Se zour Qiyama. Laba to'nn mor. Depi mo'nn mor ziska zour Qiyama, ant la ena kwa? Se sa mem ki apel barzakh, ser frer, ser, apartir de la nou vinn avek barzakh. Pou nou konpran barzakh, nou bizin retourn ver Koran. Retourn ver Koran dan ki fason? Kouma bann savan dir nou, si to anvi koz avek Allah, debout dan namaz. Debout dan namaz, to pou koz avek Allah. Me si to anvi Allah koz avek twa, lir Koran. Lir Koran. Enn de bann kalite, ser frer, ser, esey met li dan nou. Kan mo pe sort lakaz, mo pe vinn masjid, et sir kan mo'nn tir mo savat pou mo rant dan masjid, mo'nn tir mo traka, mo'nn tir mo problem, mo'nn tir mo difikilte, mo'nn tir tou, mo'nn kit kot savat laba. Kouma mo poz mo lipie dan masjid, se lakaz Allah. Et sir ki dan mo leker pena personn apar Allah. Kit tou deor. Ou pe vinn dan lakaz selwi ki pli gran. Kifer ou pran traka la, ou vinn avek ou? Lakoz sa mo pa profite dan masjid? Parski mo'nn pran mo bann problem deor, mo'nn amenn li ar mwa dan masjid. Kit li deor, fer an sort, kouma mo met lipie dan lakaz Allah, dan mo leker pena personn exsepte twa, o Allah. Debout dan namaz dan sa fason la. Les fer roukou la dan sa fason la, fer sijda la dan sa fason la. Ser frer, ser, kan ou resorti, si ankor ena problem, pran li ale aster. Get ki pou arive pli devan. Kifer? Parski mo'nn vinn dan lakaz Allah pou mo koz avek Allah. Li pou pran responsabilite sa ki mo'nn kit deor la, li. Answit, mo'nn anvi Allah koz ar mwa, trap Koran lir. Letan Allah subhanahu wa ta'ala koz ar mwa, kouma mo koumanse mem, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Waladdallin, amin, Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim, Sa liv la, pena okenn dout ladan, li enn gid pou bann ki ena taqwa. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bann ki krwar dan ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou la. Li pe koz so liv. Nou ankor dan le debi di Koran. Bliye bann soura ki vinn apre ou. Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, sa liv la, pena okenn dout ladan. Li enn gid pou bann ki ena taqwa. O Allah, kisannla sa? Premie karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala donn enn selwi ki ena taqwa, se enn kikenn ki ena krwayans dan ghaib. Answit, li fer namaz. Namaz vinn apre sa. Pran li bien, ser frer, ser, namaz vinn apre. Mo bizin get mo krwayans dan ghaib avan. Eski mo krwar ladan? Eski li fer lefe lor mwa? Lakestion ki nou pou poze, ser frer, ser, se kwa ghaib? Kiete sa, kiete sa? Wi, nou kone Allah subhanahu wa ta'ala finn dir sa dan Koran, ou isi ou pe sit sa de trwa fwa. Ghaib, ser frer, ser, se enn mo arab. Kan nou tradir li, kan nou explik li, li ve dir enn kiksoz ki mo lizie pa trouve sa. Enn kiksoz ki mo lespri pa arive konpran. Enn kiksoz ki mo lizie pa trouve. Enn kiksoz ki mo lespri pa arive konpran. Me selman, lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, me selman lakoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, mo aksepte li avek tou sertitid ki ena. Sa apel ghaib. Sa apel iman enn dimoun. Sa apel nou iman, ser frer. Ou kone, mo pa'nn trouve sa kiksoz la. Ou kone, sa ki ou pe dir, mo pe tro konpran. Me selman, zis lakoz ou pe dir mwa, ena enn ayat Koran ki dir sa. Zis lakoz ou pe dir mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, سمعنا وأطعنا. Mo'nn ekoute e mo obeir. Mo pa pou poz ou kestion plis ki sa. Ser frer, ser, se nou iman ki koze la. Le moman, le zour, ler ki mo koumans met an kestion sa ki Leprofet inn dir nou, sa ki Allah inn dir nou, ser frer, ser, se samem ki nou gagn bann filozof. Zot fer lespri pas avan leker, iman dimoun la, sa dimoun la pli devan li al egare. Sa dimoun la pli devan li al egare. Kifer? Parski li rod fer so lespri konpran ki Allah inn dir li, ki Leprofet inn dir li. Pou nou konpran, par lord Allah, nou aplik sa. Mo lizie pa'nn trouve, mo lespri pa arive konpran. Me selman Allah ek so Profet inn dir mwa ki mo fer, mo aksepte li. Ser frer, ser, viv li. Kisannla parmi nou pa dakor ena de anz lor so zepol ki ekrir so bann aksion? Dir mwa, la enn kestion pou zot reponn, hein. Kisannla parmi nou pa dakor avek sa la? Zot tou dakor? Zot inn deza trouv anz la? Zot inn deza santi so pwa? Pourtan, mwa enn kalite dimoun, kan mo sarye sak lor mo zepol, li fer mark. Et sir ki sa sak la, inposib, li pa kapav pli lour ki sa anz la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ayat Koran ki trouv dan soura Al-Haqqa, kan li dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية." Pou sarye tronn to Rob sa zour la, wit anz. Bann ipokrit vini dir, "O Muhammad, zis wit? Zis wit?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, "Mo finn gagn lord depi Allah pou dekrir enn bout parmi sa wit anz la. Pran depi sa ki twa insan, to apel to zorey so anba, vedir kot nou met zanou la, ziska to zepol, zis sa bout la, 70 000 lane vwayaz. Zis sa bout la." Sa wit anz ki to'nn trouve la, enn sel ladan, enn sel, enn sel. Zis sa bout la avek li, pou to pran la, pou to vinn sa bout la avek li, to ena fer 70 000 ane vwayaz. Enn bout sa, al konpran enn la kouma ete, ser frer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, zis dan de lokazion, li'nn trouv Jibril alayhi salam kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li. Zis de fwa li'nn trouv li koumsa. Leres, swa li kone Jibril kot li, Jibril invizib, se enn anz, swa Jibril alayhi salam finn pran form enn dimoun, inn vini pe koz avek li. Zis dan de lokazion, Li'nn trouv Jibril alayhi salam kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li. Li dir e li ena 600 lezel. Enn sel lezel ladan, kan li ouver li, li kouver sa lorizon la konpletman. Enn sel lezel. Kan Jibril alayhi salam ouver, taler kan nou sot lor sime dan lazourne, kan nou get anba, nou trouv lamer, tousala, nou trouv lorizon. Enn sel lezel Jibril alayhi salam, kouma li ouver, li kouver sa vi ki nou trouve la konpletman devan nou. Ser frer, ser, li ena 600 koumsa. Sa se enn parmi bann anz ki Allah finn kre. Imazinn nou ena de avek nou kot nou ale aster. Ser frer, ser, nou ena konviksion li avek nou, wi, non? Pourtan zame nou trouv li, selman. Pourtan zame nou trouv li. Zame nou santi so pwa. Me selman nou aksepte li, kifer? Lakoz mwa mo pe dir ou, oubien lakoz Allah ek so profet inn dir nou? Samem ki apel iman ki nou ena. Si ou gagn filozof ki akote ou, li dir ou, non, ou kone sa, ou bizin konpran sa, parski li difisil pou sarye enn kreatir lor ou zepol, hein, e, maman, ou pe perdi letan. Ou pe perdi letan. Ou pe perdi mo letan, ou pe perdi ou letan. Pa ekoute sa kalite dimoun la. Parski li pou rod explik tou kiksoz ki vini dan din. Kouma to pou explik gramatin mo leve dan somey, mo bizin fer zis de rakat Fajar, tanto kan mo'nn fatige, mo bizin fer kat rakat Isha? Pa plito mo ti fer kat gramatin, mo'nn leve mem. E Isha la pou al dormi, mo le fer de, mo al dormi. Sa twa ki konpran li koumsa. Lalwa Allah, li pa koumsa. Donk, ser frer, ser, nou redir li, nou krwar dan anz, wi, non? Nou pran enn sel la. Si nou pran li lor tou bann lezot anz, Jibril, kouma nou dir Jibril alayhi salam? Nou zis pou Jibril, non? Non, non, kouma nou zis pou Jibril? Jibril ankor vinn lor later? Wi, dan Laylatul Qadr. Me ou trouv li, ou kontign krwar mem. Ou kontign krwar. Kifer? Lakoz Allah ek so profet inn dir. Samem ki apel iman la, sa. Samem ki apel lafwa, krwayans, li dan mo leker sa. Ser frer, ser, Allah ki met sa dan nou leker. Pa nou ki gagn sa la. Se pou sa ki mil enn dimoun pou rod met dout. Ou leker pou dir non, bay. Mo kapav pa pou konpran, me selman mo pou aksepte ena li. Ser frer, ser, nou get bann profet, oubien Koran. Ou dir, me Koran la mem, li pa ghaib sa. Enn dimoun, 1400 an de sela, li desann lor enn montagn, enn montagn, enn montagn. Li desann, li vini, li dir ou li enn profet. Allah finn revel ver li. Ser frer, ser, kisannla parmi nou pou aksepte so parol? Parski boukou dir, mo ti kontan viv lepok leprofet, mwa. Atansion. Li desann depi lor montagn, li dir, Jibril inn vinn ver mwa, li'nn dir mwa, Iqra. Ser frer, ser, kisannla ti pou aksepte? Enn dimoun sot lor enn montagn vini, dir ou enn koze koumsa. Ou ti pou aksepte li? Pourtan nou'nn aksepte selman, wi, non? Nou'nn aksepte. Kifer nou'nn aksepte? Nou'nn tro konpran, nou pa'nn konpran nanye, non. Me selman Allah finn swazir nou pou met dan nou leker sa ki apel iman. Sa kan li'nn met ladan, Oxford, Harvard, Cambridge, pa konn mwa, Allah konn mwa selman. Sa mazinn. Demin, mo kapav pena sez, me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Yunus, ayat 100, "وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله." Enn nafs, li pa gagn lafwa, li pa gagn iman, li pa gagn krwayans, exsepte par lapermision d'Allah. Sa, sa ki Allah oule, ser frer. Pran li bien, parski nou tou res dan enn sel landrwa, nou kone sa dernie lakaz ki ena lor Praslin la. Kone Allah finn oule dibien pou li sa. Li met iman dan so leker sa dimoun la. Sa pli gran lakaz ki ena Floréal pou sa kafir la. Pa get so lakaz, Allah pa'nn oule dibien pou li. Allah pa'nn donn li iman. Koumsa ki ou get sa, ser frer. Wi, sannla li dan difikilte, dan lapovrete. Lot la la, li dormi bien, li pa dormi bien. Li pa dormi bien parski li pena iman. Isi, li dan difikilte, me selman li ena iman, ser frer. Kisa ki'nn swazir pou li ena iman? Se twa ou Allah. Se twa ou Allah. Donk, ser frer, ser, kan nou get sa ki nou'nn aksepte, se kwa? Se ki enn dimoun vinn avek nou, dir nou koumsa, li'nn gagn revelasion. Kone to bann la dimann so madam, Aisha radiyallahu anha, Oh Aisha, kouma to kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe gagn wahi? Li dir, kan mo trouv dan enn lanwit bien fre, li koumans transpire. Li dir, mo kone wahi pe desann lor li. Vedir se bann sign lexteryer ki nou trouve, e non pa andan. Parski pa trouv Jibril la, li. Aisha radiyallahu anha pa pou trouv Jibril, parski Jibril li invizib. Zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet li pou trouve. Me selman malgre sa, ser frer ser, nou krwar dan li, wi, non? Nou krwar dan li. Ser frer ser, zour Qiyama. Wi, li kapav pa pe fer lefe lor mo lavi toulezour. Me selman, zour Qiyama, mo krwar ladan, wi, non? Kan dir nou pa pe fer lefe lor mo lavi toulezour, vedir, kan pe dir mwa, pe Allah, enn zour to pou al rann kont. Sa parol ki to'nn fer la, sa aksion ki to pe fer la, sa kiksoz ki to'nn pran la, enn zour to bizin retourne. Kone, limann inpe feb dan zour Qiyama, me selman mo kone li existe, enn zour pou arive. Ser frer ser, sa ki dir ou pou arive sa zour. Kone lor sa later ki ou viv la, ena enn group dimoun ki dir ou, si demin dada mor, dan enn mwa ti zanfan pran nesans, se dada ki revinn laba la, reinkarne. Sa ki dir ou li pena rezon li, ou ki ena rezon la. Kifer ou aksepte sa koumsa? Depi kan pe dir ou zour Qiyama, zour Qiyama, zour Qiyama? Kot li ete? Kifer ou kontign aksepte li? Parski se mo krwayans sa. Allah ek so profet inn dir mwa e li'nn donn mwa bann sign, bann sign ki toulezour mo pe koumans viv li aster. Bann sign ki toulezour mo pe koumans viv li. Mo pe ena plis krwayans dan sa parol la. Ou imazinn ou enn lepok kot sa ki apel letaz pa ti existe. Hadith Abu Ayyub Al-Ansari radiyallahu anhu kan li pe dir, e kan zot ti pe mars lao, bann fey tam la ti pe tonbe. Kan zot ti pe mars lao, vedir enn lakaz ki zot aranze, zot met so bann fey tam tou bien, letan zot rod mars lao, on dire pou mete, se pa kapav aranz ankor. Bann anba la koumans grene. Sa se bann premie letaz ki ena dan lepok leprofet. Enn dimoun ki pe temwagn sa kalite letaz la, li dir ou pou ariv enn lepok kot dimoun pou lager pou mont batiman pli ot ki ena. Pou mont batiman pli ot ki ena. Ya Rasoulillah, dan to lepok, to pa'nn trouv mem sa kalite batiman la. Azordi nou pe trouv li, wi, non? Dan so lepok, si arive enn kikenn komet zina pou al fwete, li dir, pou ariv enn lepok kot kan to pou kapav dir enn dimoun, pa komet zina la, la, al dan kwin. To pou ena kouraz enn Oumar. Ya Rasoulillah, dan to lepok to pe dir, azordi ki'nn ariv nou? Ena li an plin er, wi, non? Al konpran aster. Nou ankor pe dout so parol? Nou ankor pe dout so parol? Sa ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa ki apel mesaze d'Allah, li pe gagn sa mesaz la depi Allah li. Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki apel Rasoulullah, yani Rasoul, li pe vinn avek sa mesaz depi Allah, lanvwaye d'Allah. Donk, ser frer ser, kan nou get li, anz, nou pa'nn trouve, me nou aksepte, wi, non? Bann profet, Koran. Koran, nou bien nou trouve, bon, bien ou trouv linprimasion la. Me selman, kan li'nn desann, nou trouve, zour Qiyama pankor vini, ou'nn aksepte, wi, non? Kifer? Lakoz zis enn rezon. Allah ek so profet inn dir nou, nou aksepte li. Ser frer ser, sa mem ki apel ghaib. Ghaib se kwa? Enn kiksoz ki mo pa'nn trouve. Mo lespri pa arive konpran. Me selman mo aksepte li, wi, non? Kone kifer? Parski pli gran ghaib ki ena, pli gran, pli gran, pli gran, se Allah. Se Allah. Si ou'nn aksepte Allah, leres vinn fasil. Leres vinn fasil. Se pou sa ki mo pe trouv leres la vinn fasil. Parski pli gran ghaib se kisannla? Se twa, o Allah. Kisa ki trouv Allah? Allah existe, wi, non? Allah pe tann nou, wi, non? Allah pe trouv nou, wi, non? Sa nou touzour vre. Sa mem ki apel iman la, la. Sa mem ki, kouma dir, enn labrez dan nou leker, ki nou bizin servi enn koukni, nou soufle, nou fer li repran. Donk, kan mo finn resi kanaliz mwa, se kwa iman dan ghaib, ser frer ser, ki relasion ena ant kabar avek barzakh? Res avek ghaib. Ghaib ve dir mo pou aksepte sa ki Allah ek so profet inn dir, mem mo lespri pa konpran. Me selman ki relasion ena ant le de? Kabar, ser frer ser, kan nou get enn kabar, se laplas ki nou vini, nou met enn lekor, La, nou pe koze an zeneral, hein. An zeneral, vedir nou pran li dan nou salman. Inn mor, nou anvlop li dan so kafann, nou met li dan janaza, nou ale, nou fer so namaz janaza, nou desann li. Ok. Me barzak, se kwa alor? Ser frer, ser, normal, enn lekor normal, nou ena so lekor, nou ena so roh. Mo dir bien, hein? Lekor normal, ki mor. So lekor devan nou, so roh kote? Linn monte, wi, non? Kan linn ariv lao, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, redesann li, parski mo'nn promet li, mo'nn kre li ek later, mo pou fer li retourn dan later e mo pou relev li depi later. Lekor, an atandan, lor later, ki pe fer? Pe begne? Pe met kafann, met dan janaza, al fer so namaz janaza, rant dan kabar. Ser frer, ser, le pwin ki swi. Sa dimoun la, pran so lekor, ou met ladan. Nou met so plans, wi, non? Swiv la. Nou met so nat, wi, non? Dimoun la kouma ete alinteryer? Dormi, wi, non? Li dormi. Nou zet later. Sa ki nou'nn aprann lor premie hadith ki ti avek nou azordi, ki ariv li? Kouma dernie dimoun lor 40 pa ale, sa later la, ser li. Kouma larg li, ki rerant dan li? So roh rerant dan li. Kouma so roh rerant dan li, bann anz pou vini pou poz li kestion, sa, inshallah, pou avek nou devan. Me selman, mwa, si mo redekouver li deswit la, ki mo retrouve la, mwa? Enn lekor mor devan mwa. Mo retrouv enn lekor mor devan mwa, wi, non? Me pourtan, later inn fini ser li, wi, non? Me pi apre 2 zour, mo vini, mo redeter li. Ki mo pou trouve? Enn lekor mor devan mwa, li pe pouri, ba, ki mo anvi gete? Ou kone ki'nn arive? Se kouma roh la rerant dan dimoun la kan inn ser li, ser frer, ser, se la mem ki apel sa tranzision, li al direk dan lemond barzakh. Ou, ou'nn anter li. Kabar se kwa? Kabar se enn laport, enn laport. Ou vini, ou met sa dimoun la ladan, ou kouver li, ou ale. Kan so roh rerant dan li, otomatikman li bouze, li al dan sa lot lemond la. Kot ki ete, ser frer, ser, nou pena okenn linformasion. La nou pe koze la. Nou ena parmi nou, konbien fami inn mor pou nou? Kot zot ete? Zot pa dan, zot, wi, oubien zot dan kabar, me selman zot dan lemond, zot dan lemond barzakh, ser frer. Konpran bien sa liezon la. Liezon la se kwa? Kabar se sa plas kot nou met li la, mo trouv li avek mo lizie, donk servi sa plas la pou dekrir bann kiksoz ki pase. Me selman tou sa bann kiksoz ki pase la, dan ki plas li gagn sa, dan ki lemond? Dan lemond de barzakh. Kifer li pa kapav gagn sa isi? Parski sa se pa lemond ki nou, nou viv. Kan li mor, li nepli dan mem lemond avek nou. Donk, li transfer sa dimoun la, so lekor, so roh, li al dan sa plas ki apel barzakh la. Nou kontigne. Dayer, nou pres repet li, nou pou presiz li, me nou bizin res li, asimil li pou nou konpran ki demin sa dimoun la, wi, mo ti anter li la, me selman kan mo gete kot li ete, li dan lemond barzakh. Me kan nou koze, nou dir, li pe gagn swa pinision kabar, swa li pe gagn faver ki ena dan kabar. Me pinision kabar, faver dan kabar, dan kot sa li gagn sa? Dan lemond barzakh. Se enn lemond, tou dimoun ki finn mor, ser frer, ser, zot laba. Tou dimoun ki mor dan lemond barzakh, pena enn ki pa laba. Kouma li ete, pena enn ki'nn ale retourne pou dir nou. Kouma li ete, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn donn nou boukou linformasion, exsepte bann hadith ki pou vinn avek nou pli devan, inshallah. Me sa ki avek nou, se kwa? Mo bizin ena sa lafwa la, sa krwayans la, sa iman la. Kan mo'nn met sa dimoun la la, apre 2 zour, apre 10 zour, mo fouye, non, to pa la aster. Kot to ete? Dan lemond barzakh. Donk, mo papa, mo mama ki mor dan lot pei, mo bien bizin al kot so kabar aster pou profit li? Parski kot sa li ete? Dan lemond barzakh, ser frer. Li dan lemond barzakh. Kone kifer li inportan pou konpran sa? Pou nou konpran leres aster. Sa dimoun ki'nn brile la, ou gagn so lekor la. Sa dimoun ki'nn nwaye la, ou gagn so lekor la. Me ki arive alor? Si nou koz zis kabar, nou dir pa'nn gagn li pou met dan kabar. Sa wi, to pa'nn gagn li pou met li dan kabar, sa etap ki nou, nou servi lor later. Me selman pou Allah, kot gete, to vinn dan barzakh, to pena sape twa. To'nn mor, To rouh dan lame bann anz, sou lord Allah, to lekor inn nwaye. Me kot pou gagn lot lekor? Pa reste. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Kahf, Soura 18, "وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وعرضوا على ربك صفا." E zot dibout vinn devan zot Rab saf par saf, "لقد جئتمونا." Allah dir, "Sertennman, mo'nn fer zot revini, كما خلقناكم أول مرة." Parey kouma mo ti kre zot lapremier fwa, li rekre zot tou parey. Inn bril twa, to ti krwar inn fini. Me kan inn kre twa premie fwa, la ki drol. Pou rekre 10 kouma twa, fasil pou Allah, wi, non? Pou fasil, se vre. Nou pran li enn lexanp, pou mwa al konpran kapasite Allah se kwa. Nou pran li dan kote bon, bliye bann move kiksoz. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa kalite la, li finn gagn akseptasion, malgre kapav ena pa pou kontan li, sa ki nou apel Imam Sudais. Ou tann enn Sudais, ou fer enn namaz deryer li. Isi, nou ti tann imitasion sa, ena ti kapav pou kapav demann li. Imitasion ki nou tande sa. Imazine ou tann Sudais devan ou. Ser frer, ser, et sir, Allah kapav kre de milie Sudais, wi, non? Sa Allah sa. Allah sa, li kapav fer li, li. Pena nanye drol pou li. Li kapav rekre koumsa, wi, non? Lor mem kalite, lor mem fizik, lor mem lavwa, lor mem tou, wi, non? Li kapav kre li, li. Parski li fini kre enn, pou li kre deziem. Tro fasil. Tro fasil. Pou li kre 10, be li fini kre premie la, ou pa? Kifer nou pe dir sa, ser frer, ser? Get sa hadith la. Raporte par Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم، أن رجلا كان قبلكم رزقه الله مالا، فقال لبنيه لما حضر: أي أب كنت لكم؟ قالوا: خير أب. قال: فإني لم أعمل خيرا قط، فإذا مت فأحرقوني ثم اطرحوني ثم ذروني في يوم عاصف. ففعلوا، فجمعه الله عز وجل فقال: ما حملك؟ قال: مخافتك. فالتقاه برحمته. Raporte par Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, enn misie parmi bann ki ti avan zot, vedir avan bann sahaba, vedir dan lepok Bani Israil, Allah ti donn li boukou kas. Li dir ek so bann garson, kan lamor inn apros li, ki kalite papa mo ti ete? Bann la dir, to ti enn bon papa. Li dir zot, mo pa finn fer ditou dibien. Kan mo mor, bril mwa. Gard mwa, vedir gard mo lasann. E atann enn zour kot ena gro divan, larg mo lasann ladan. Bann la fer li. Ser frer, ser, si li'nn dir so bann zanfan bril li, vedir li ti kone ki ti bizin fer li. Ti bizin fer li. Li'nn dir bril li, bril li. Li mor, bann anz pran so rouh. So lekor isi, bann la anvi bril lekor la. Brile, bay. Ou anvi gard li dan pitlok, garde. Ou anvi gard li dan koma, garde. Rouh la inn ale, wi, non? Ok. Rouh la, li pa pou rant dan kaval. Li pa pou rant dan tom. Li pa pou rant dan nanye. Bann anz ki fer ar rouh la, lerla? Pran li amenn li dan barzakh. Kouma li rant dan barzakh, ki res pou Allah fer avek li? Inn deza kre sa lekor la premie fwa, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala ki refer? Li rekre lekor la deziem fwa. Letan rekre mem lekor kouma mwa deziem fwa, remet mo rouh dan mwa, li revinn kisannla? Li revinn mwa mem, ser frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala rezwenn so lekor. Li rekre li. Sa dimoun ki'nn dir bril li la, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Li rezwenn li, li rekre li. To pa ti existe, inn kre twa. Be la, omwin ena to lasann, pa pli fasil pou kre twa? To pa ti existe. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Eski sa insan la inn panse ki li ti enn kiksoz ki zame ti pe koz li? Nou pa ti konn insan avan. Allah kre nou. Nou pa ti existe. Pa ti mansionn insan. Insan ki vedir, bann anz pa ti kone zot. Allah subhanahu wa ta'ala kre nou. Ser frer, ser, pou li rekre kouma nou, fasil, wi, non? Donk, ser frer, ser, pran li bien. Sa dimoun ki'nn mor nwaye, sa dimoun ki'nn brile, sa dimoun ki'nn exploze, sa dimoun ki oule gard so lekor, garde. Nou krwayans se kwa? Kabar se laplas ki nou met nou mor. Ou gete sipa dan lot relizion pou apel li tom, oubien pou poz li lao, pou met beton lor li, gete. Me lemond de Balzac, se kwa? Se lemond de tou bann ki mor. Parey kouma nou, nou pe viv la, nou ena enn lemond pou nou, wi, non? Ser frer, ser, ena enn lemond vev ki apel Balzac. Tou dimoun ki mor laba. Kan dada, aryer dada ti mor, ti anter li la. Letan dada mor, bann la dir so kaval sa, anter li la. Letan ou dekouver, ki ou gagne? Ou gagn sak lezo. Me dada kote? Koz avek oumem. Dada kote? Dan lemond Balzac. Si dada pe gagn faver dan kaval, kot sa li pe gagn sa dan so kaval? Dan lemond Balzac. Si sa dimoun la pe gagn pinision dan kaval, kot sa li gagn sa? Li gagn sa dan lemond Balzac, ser frer, ser, se enn lemond ki existe. Se enn lemond ki existe, ser frer, ser, se ver sa direksion la ki toulezour nou pe ale. Se ver sa direksion la ki toulezour nou pe ale. Inshallah, lot semenn, apre Isha, nou pou kontign avek sa lemond la. Apartir de la, nou dir, ser frer, ser, parmi bann kestion ki ena kapav amene, et cetera, nou pou esey amenn li la an dot mo. Kan nou pou met dimoun la, bann pinision, kot sa mansione dan Koran, dan Hadith, kabar, ki bann kiksoz ki pase dan kabar, oubien kan dimoun la al dan Balzac, eski li zwenn bann lezot dimoun ki finn kit so lakaz avan? وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.